Yeah. LJ Warrior. Why them people call me Kingpin? Why them a call me top shatter? Ufuse kwa madolo mwema zitata. Fusa Makosana wa LJ ngwantopola ukamputo mapepesa LJ motopola. Kunena kwake ati ngwazi windu posa nzake nkona mapita machito potokola. Everybody knows kwa bwela mfana olongolola. Ndimayenda somo njanja ndikasanja maganiza zachi bwana nditotenga mifuti kukaombela mfiti manja. I'm pissing abaga vibes like a teacher. Introduce to them new sounds like a teacher. Muli utenga mufesi yanga like a preacher. Koma sidi lapa ntima wanga nango bleacher. Utakusalila kulimba nandi opita. Utakumwali langa tukufuna kaficha. Sinyengelela ine sekelela ndikafunga punchline imabola ndima seizure. I'm with my gang ndidi flying ngati tete. I use my right brain ndeno sunga ndivetete. My girlfriend fly ngati ndege sunga chese. Monga top diva kwa makapesa nga jese. Ndapeza laita ndeno sunga ni magesi. Flow yanga nyeti anga mphavuza mageti apampesi. Kutulusa misonzi nkulu ngata nyesi. Hey my guys, you know I'm cooler guys. Koma ndine fano yaka ngati nkula guys. Muzindi vesesa ndikamaya nkula zais. Kutengela kondi yesa ima Ghana size, cause sino kazi kika like a rolling dice. Nibelengeze big D to the clinic. When I'm jump on the team, I funika timid. Every time condition critical. Freestyle made a #1 principal. Yeah. LJ Warrior, come the top shatter cause I keep it sparkling.